Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan gezien. De corruptieschandaal is stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In me ati, Suriname. Talk about Suriname, yeah, yeah. Soms zie, soms daar, maar je blijft Suriname. Cultuur TV, als een Sanayong is signing in. En zoals u op beeld ziet, dan zal ik u een geheim vertellen. Isabi toch, de 30ste van de maand maart. Dat was een mooie missie in verjaardag in Suriname. Iemand met een open hart. Iemand die heel sociaal bewogen is. Iemand die met heel veel liefde kan omgaan met mensen. Iemand die waarop je kan rekenen sa actie en belly. So deze stak, hoe gaat het met je? Alles rustig. En ook die interview maar met belly van you. Iemand die er hart op een juiste plek heeft. Iemand die Suriname eigenlijk in haar hart draagt. Je kan zeggen echte nationalist. En wat tanta sang mofo pepperig gevaarlijk is Oma Inge. Oma Inge is dus morgen jarig. Ik kon het niet nalaten om het even aan te geven. En ik vind als member van Cultuur TV dat we onze ding doen. Maar het is belangrijk dat we de mensen dus dan ook de nodige aandacht geven wanneer het gaat omtrent hun persoonlijke zaken. En een van de persoonlijke zaken zijn, je verjaardag, ik ga de giwan day, dat ik teken voor biggie. Dat is maar ik teken voor blessie, genade, godzegen, nanga soso lobby. Oma Inge, Tamara, Oma Inge, etap van jari. En de vraag is, hoe oud wordt Oma Inge? Eigenlijk ga ik niet met de vraag beginnen hoe het met u gaat. Want de meluka situatie zo dat men ziet dat oma de kern gezond. Oma Inge, welkom in ons gesprek. Ja, hoe oud wordt u morgen? Ja, masra sangaya. Tamara motapu angagado wani karakti angagusonto. Da motap 82. Maar mo begin plak a tempo do pota 82. Ja. Da mo pota a 2 cafés. Ja. Da mo pota a baka. 28. 28. Oké. Nice, ik ben hier aan het appen met de heer Paquito, zo toevallig. Voor een gesprek ook. En ik zei aan hem, Oma Inge verjaardag, dus ik heb een gesprek, dus hij laat u ook feliciteren. Ja, meneer Paquito, hoe gaat het met u? Bedankt voor je felicitatie. Yes. Duidelijk, 22 jaar, wat betekent dat voor u? 22 jaar. Komt dat 28, kom draaien. 28 jaar. Dan 28 jaar. Nou, mijn jongen denkt toch, atef mi gwa straat, mi man no mate mi next, mi pa no mate mi next. Ja. Want dan bijik pa toch. Ja.
Ja. En nu tekenen om dan na 82 jaar. Ja. Toch? Wat betekent dat voor u? 82 jaar. Wel. Mi etak masra gado garantangi. Segi gusontu. Nanga ablesi. Nanga akrakti di eigimnin miski. Dat mino ewaka nga tiki. Mine donjis maf kowasi. Mine du baksi no wansma. No do no wansan ki mi misref kango. Alwel afin tu. E biji somsi wawam chinsi ke kong. Sam no mandu. Me aksi wansma. Me eidu jimi. Maar. Ik mag niet jokken. Ego. Gezond en wel. Gezond en wel. Bid u, oma Inge? If me beji. Lukutap mi tafrada pedayoshi. Zodra ik misdong af milangam anum tek mi Bijbel. Ja. En mino de nini wans gebedsanam. Gemeente bedoelt u? Gemeente. Ja. Mi abi toen naar Holland. Mino sabdi, maar de pot minin de gebed. De zo fati de zo ago of de jere. Dat tamara dam de zeker tak de tusma dat imo agwa mooi begigide. Ja. Mo kiswa mooi begigide. Wa mooi segigide. Ja. Voor den. Ja. En in uw levensjaar, naar 82 toe, zijn er minder mooie momenten sa oma Inge mikmi na nga de hoogtijmomenten isabito ding momenten pe oma Inge kan taki van di sibede wa mail pal gimi. Vanaf 18, 19 jaar. Dan ben de echte oma Inge. Dat die ben op ken Japon. 2 banen, 3 banen. Die ben wanneer een echte breerok, die ben wanneer 6 banen. Oké. Dat waren mijn hobby. Belo mooi sani. Teme gastrati minom luko tax mam dry luk mga siya ni kere korentak lukwan pay kong. Hard to get, hard to find mata ki. Imyamen kong maar u hebt altijd gehouden van hoe noem je het ook alweer? Van uw culturele klederdracht, hè? Zeker. Milom mi kulturu krosi, omdat zende mina wan kulturu ki. Ja. Mik moto uit a bron voor cultuur. Ja. Dus no als man ook kon je 5 sensi, de temi taka wan 10 sensi in cultuur. Ja. Mi ne kibre ondrobani, nanga sturu, mi ben yepisma. Mi ben teni na kulturu. Okay. Maar doordien, mi zoon kon dede, mi schreef ke biji met tapiari, heb ik alles aan een kant gelaten. Mi tek mi gado. Ja. Mi tek mi gado want, mi ne kosi, mi ne taki mar. No one day, iba neti mi go mi kanti dong, dam opo dam wiki manten dam siwa envelop. Manera kantasi voor je gebruik. Nooit Yoshi. Manera Poek heeft dit voor je achtergelaten. Alamala. Maar te draai no mo. Imbaya lingadi. Imbaya lingadat. Alleen maar uitgeven. Maar gado ne actie. Ja. Gado egi. Gado egi. En je hoeft niet te vragen. Voor die actie dat gado sapse am nodig ba. Ja.
Gado sap zij am nodig. En zij am nodig dat ook. Ja. Te in mi begi, mi e begi, mi e actie, mi e oppo, mi waka, mi e zo. En ik vind. No begi masana strati, dat no ans mano kanta ke. Mi lo mi egi karakti. Ja. Maar, mina wan koloko ching. Mina derde ching mi manga mi pa. Maar mina wan ekte koloko ching. Vanaf me grokong. Mim taken smal op me. Ja. Vanaf chimeisha. Charisma de. Ja, vanaf chimeisha. So dat was ma kondape. Do sado actie. Suma bambe apchin dat. Ik was kort, maar dik. Ja. Suma bamchin dat. Dan me pay tak na me pchin. Tak maar nooit meer zie ay muks ang adenteraw. Ja. Altijd apart. Oma Inge houdt die even aan. Huisarts Spoedpost Paramaribo, goeiedag. Zorg kan altijd beter. Zorg is de basisbehoefte van ieder mens. Huisarts Spoedpost Paramaribo zal in de toekomst voorzien in die behoefte. Wij maken spoedzorg bereikbaar en benaderbaar voor iedere Surinamer in de avond, nacht en in het weekend. Vanuit ons medisch triagecentrum wordt elke hulpvraag beantwoord en beoordeeld door de aanwezige artsen. Wij geven advies en stemmen ons beleid af met u. Het kan zijn dat wij u op consult vragen. U zal zich dan moeten melden in een van onze locaties. Het kan ook zijn dat wij u zo ziek vinden dat wij naar u toe komen. Huisartsen Spoedpost Paramaribo. Uw zorg, onze zorg. No hoor not lo, tambri binus refi. Una de Westranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Yes, we zijn er weer. En oma Inge, je had daar net aangegeven, toen hij jonger was, altijd die bij de apart. De beluku sumana apching. Oma Inge kan gewoon atori dat gomoro fara. Dit of me, hoe wil je wat per nasi? Dat of misschien wan 3 volgens mij kom. Mij op. Ik ga alleen zitten. Maar die misdong, anos do misdong. Me gos dong awan si da me arkis sades me sotori de taki sadedu. May fanga. Me fanga. Dat tedengue altijd of den kon de mus actie sumana chindisi. Dan me bevraag mezelf af tak, sa vrouw die zwan of sa man wani ko actie sumanami. Dan me pay tegen de na me chin. Ja. Na me chin. Ja. En kunnen we daaruit dus dan concluderen dat oma bij lipi snel, oma bij sabalibi boomvroeku? Boomvroeku. En me mak taki me mak sorry. Maar me geboren nga me egi teken. Wat wil dat zeggen? Vroeger tijdens een afslavernij, dat te was maar ben dede, den bakra betrowe den. Ja. Ino be makoberisma. De trowe de heeft zo de liben in busi pori en zo. Maar die afslavernij kon schaf af. Ja. Dat de giden familie. Goedendag kijkers en welkom. Dat de giden familie alleen fugoberi. Dat je bepaalde wang. Kuta ke zo Oma Inge dede. Dat je ook weer Oma Inge. Dat je potwa maar kijken. Oh. De tewansma funa a familie dat kiswam ching. Ja. De chap ching dat nangati kan dan weet je precies wie het is.
Maar dat oma kan dat eigenlijk, if oma geboren naar Marki, dat oma nou zo dede wiki. Ja. Ja. Mi, nami, vai karing. Tro, kombaka. Kombaka. Ja. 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 En als we een vraag, oma Inge. Bent u ooit lekenbewasser geweest? Nooit? Nooit. Maar, misref no sabi, boomfurus mij tak desje in me. Ja, een beetje eigenlijk. Oma soort zoals, maar wel. Zo. Maar nooit hoor. Nooit. Mino vrede, de bekar middag. Ja. Maar nooit. Oma nog eens haar roeping. Gado no roep me fe. Ja. Dus mi no go. Ja. Altijd mi mawa vriendin engo. Mi tak you kiezen you. Mi nego. Mi no vier go. Auro dat. Mi no vier jaar roko dat. Dus nooit mi be op interesse nie. Ja. Oma Inge, wanneer het gaat omtrent geduld en dankbaarheid. Wat kunt u daarover vertellen? Like bigisma. Geduld en dankbaarheid. Dat hem op altijd in is ging. Hem geboren nanging. Bijvoorbeeld, of mi doe wansani, of ik doe mi wansani. Mi kamandi. Maar temigos don baka mi denki, dan mi tak Sangayan ben ko abe aksi mi so wansani. Mino loba pistati. Tem shemo aksem baka senda be aksi masandati. Of be elibe. Ja. En once van me at ik doe me at die bron, me kan begin kosi vanaf nu 3-5 uur bakan. Mine werif kosi, me kosi. Dat was vroeger. Mine werif kosi. En tebe weer me ede dan bij comfort in jozo. Tini of zo. Ja. Ja. Nee, duidelijke taal, oma Inge. Vandaag wil ik niet zozeer praten over de politiek hoor. Vandaag dan dat me vindt dat die naar jullie is. Het is ook belangrijk dat ze oma Inge kennen en weten wie oma Inge is. Oma Inge ben je wel streng ma? Wel streng ma. Wel, if me tegen dat ik me best de was streng ma misref no ma tegen maar kad accident boys me dat do tegen. Teme guaro komi tap me pot. Mitak noas mane opa podcast tadi noas mane kom. Zeker, want moest desa je citranga. Dat na tweede wang. Amanda bel op voetbal. Dus dat de play voetbal abakajari ja prasi. Da opzettelijk is kopabal abraskotu. Dai tabal go dai tede trawa ai go te kabal. Ta susas. Tem kong ala de trawa de eno de enda susas. E play bal. Maar dat kong dan is sap of koinsi ook is over. Nou dia mek me ati brom te kwansa. Da kwa medador bende kape. Ja. Da ay sukufu longwa dorosi dam napangasak mitak pusi ede komik misake. Oh, favorite. Ja. Mitak pusi ede komik misake. Da weilan mi masra elontu bakasi dai tekene anu dai pure. Ja. Masom stabe meke tumsi dam mi bawa den tak den kaima oru. Ja. Amor kinshatwa. Dame bay mi palam dame pon mi palam baka mi bedi. Dati de wer mi ede temkum. Dame tika palam dame nata oru. Dame potento dame vidanga oru. Mama, dat is mishandeling. Dat is mishandeling. Dat is plata oru. Ay me plata oru de. Pote imtong. Maar if no de na sorototori.
Mi besro ta skutu antana skutu oreni jimunin mi bera mi bere. Ja daarom ik den no den skutu no kontronga boma. Ja. Wan no inabi skutas rana boma. Die matem echt. Mi go baya fisi. Mi ci wan skuta nga so wan bigi barba. Wan skutu. Dan mim konstijven si finak papira jimi. No toch. Goskera barba mooi netjes. Ja. Doe kan baka. Ja, doe kan baka. Ja. En oma Inge, welke momenten waren een van de droevigste momenten in uw leven? Natin di minanga dem chimpago uit elkaar. Dat is terang echt Jimmy. Want of mi mustaking da mi masra lim minanga tu baby. Ay. Van hoeveel maanden? Of. Awang be abi aitimu awang ba 2 wiki. De no jiden sere fiari. 2 wiki. Da agot biye ori nanga wan trafro na mongo. Maner sangayang mi beuro ko mi serep musor ko mi ching. Soar. Maar mongo ubelip awa. Ja. Gitu na ko. Mongo no biji sok falak Madrid ilang am no ma fen mi masa. Ada awan trafro oso. Maner sangayame tegi na mitori smakayere ano sheng. Tenetef miere krakrap miere amanadoro. Lekwam chinengene. Mi edu. Tem gome fet me opadoro. Me je. Me krei. Me horen tapen futu. Me tegen tak papa. Kenki maniri. No lipso. Mino wan taraman kong kwekidem ching. Ja. Mek mina ngayu kwekidem. Dade apunuwara. Maner sangayang 1 jaar langa. 1 jaar langa. Mi teke wan mino be machare moro. Mi yere paigo. Di mi yere paigo. Mi tap dem neti mi pot dem chins dong mi pot dem takulu ko televisi. Di mi yere pe aigo. Mi go. Mi si de afros dong ine oso. Mi masra dong ne futu. Ei karabwe tweti jew. Down below hilamal. Mi japadoro so jap fight mi japadoro. De make so fight de opasom hara herwan mi balfanga de sami tongka dentap. Ala den grasi san. Ala grasi san. Ala den grasi sani. Mi seref no sabi mam saptak mi fonde. Mi sabdat mi fonde alasan mi nak baroko inabos. Dam kongwe. Nida atendati ibe a plan polisi nanga gewone skutu. Ja. Dus gewone skutu na mak vast me. Plan polisi moest contact me. Da desen plan polisi contact me. Da mi go. Mi dan tak enga som tu nangayu sorgotoi.
Mita kep mim soroto. Dame soroto. Ja. Wan mi sabi taki tap mi recht. Dan mina soroto usdongu tak. Misi awan stata waji agwe. Amangare kreya samambai wan biji porsi nasi. Udris do nyamu nasi. Agabay tu virus do dringo biridu bata kanawes. Ja. Meneer Plantu maakte te bond. Tamara den senkare na kantoro. Aga kantoro. Dago den tentak meneer Plantu of I do af I ino dry yo gwanga onslag. Wat na vrouw cari kamonga no yu cara vrouw kamongo. Unu cara vrouw kamongo. Ja. Dus ino kan puru wans masay committee de gote kuwang dino sam not feng luko dem ching. Luko dem ching de man kon de man takangen de senkar mi gomite den tak me deno je onslag. Mantam sorgo dem ching deno je onslag asor atang. Net 2 weken a oso. Gue baka. Ja. Want dat er vrouw zwanger toch. Ja. Mi bevallig ba, maar er vrouw zwanger is, dus dat op chaman kisaya di dat. Ja. Goed. Me ook aan nou weer misdong. Mi mek mi huiswerk. Wanneer mi bij libi. Bakasi. Mi kare mi tak tina. Atak yere. Mo potuan tu krosi nai oso. Kibirden krosi jimi. Mineke kon kibirden krosi. Mi go te kwan bus. Mi meka bus stop mi te kwan tas. Anga wan krosi mgweli dem chinge. Dep ching ilibigyang. Mi lip dem chinge. Dus abi ibi bende na atoso ete atrawambe kroipi ete. Ano bewaka. Mi gweli dem chinge. Des date mi konsuku mi presa foto. Dag motaroko abijaki dem chimbigin krip. Mama is weg. Her mongo mi era reisu kumi. Mi seribi. Mi tantri di a fira di a kafoto. A ere mi denemma. A konemma. Emma fomen. Emma tege taksa edu so nanga map ching. Of abe use the ones mabe edu so abobung. Vele misko model fomen. Okay, ataken konti kepa misko model taki tiarengwe mainena ke moro. Mami nombioku. Eno benak minami benak. Ja. Ja. Eerlijk gezegd. Ja. Mi fos benak. So asan kon dry. Mi ka foto mi suk mi roko, fen mi roko. Dim fen mi roko. Mi go tek mi chi. Mi fen mi roko fenwa oso. Mi go tek mi chi. Mi go tek mi chi mi kanga mi cha foto. Mi nanga weilan disi upina ukwe ki dem chi. Te dem ching kombiji. Mananga asemang o magodoro? Des apa fu dep ching? Ne daera tori fapa da pasiki amongo akiswa baruta o falaming da eerste chim boys manging motoja ga mongo da emgo lukapa da steta pate contra afro tro ang afro maar afro dano mandu noti afro gue Libing. afro gue libina oso des dem chinda no be waluku darom uno karap nanga gado da aboy dati
moto jaga mongo goy looking. Da boy bel me, mama, say abi send Jimmy, papa lay pay man. Papa lay pay man, so eximenya. So eximenya. So mego, na bosjebrug, mego wakta mongo bus. Mego me bayar tas nanga stimo fotedas belim nanga welan disi. Ja, oma be apan tramandus bata? Iya, ambe amit tramasa. Adi kweki den kombiki. Ja, oké. Adi dede las. Ja. Mi wang usdong, utaki, mitaki. Atu sorgo mi abi. Wan minoli mi chimpina na mungo. Lamisani, okay. Mangami masaras dong utaki. Dutaki, atemitaki. Servesen mi. Bella boy, aksa boy sano, abi wat abe love them ching of me no tegi takano emching no Joseph takano emching. Aku kidele kwapa. Aluku dele kwapa. Da abode wakers. Da boy belmi aboy tak mama. Minama opo papa moro go wasi. Watemi openg en foto efrekti. Dat on minangeng efaro. Mita okay. Da erne timid domino maseribi. Wa ide kami o ide. Mantemi opo bote. Mga welan unyamu berede. Mikare mitege mitakiere. Surong no opo. No. Mitakiere. Kerso kong. Nyuyari okong. Minoli ba boy na nga si Kimawa inauso. Say denki. Open aya lukomi. Miluke baka. Mitak aboy na wayong boy. Minomali ba boy pina. Mitak mo sengotek din. Atak yo sengotek din. Mitak ya mo sengotek din. Asdong alukomi. Atak kaya ben sa morobo. Da tok mi kaya penang apa. Suka dan. Mi bel, mi tege takiere minoan unyang, ufir kers nog hiari na mungo, tekwa upaibers, daw ka foto. Suka dan. So apa na nga boy ka foto, ina oso niya. Welan mi masra yep mi opo. Opa boy. Yepa boy. Charem pago wasi ver korosi jem poti nyanje ne mofo. Peo ferma foro atendisi. Nga uptu amana echte karma te kamang. Ya ha. Da milong misuku. Tep ko fenwar was masen mi pem kango aksiwarol stol. Fenaro sul mi poteng te manteng taboy wasi aboy poteng ais don dape aboy bori deng enyang so atang wayari tanja di mi masra refiep mi yep apoy luko empa amorop chiwang wato kong aligerang bigi berada ya yang am iuma enyami
pa money. Mo confroi si mi pa. Atenda mayere awo data mambar suma Floyd. No, mi no wani, ulimija. Sapsot sorgo ay kisi. So, ulimija. Okay, mi ga woyo, first mi mota woyo. Amante kontak sa konti kempa. A konti kempa. Mi mota woyo ko mi aksi mi welan. Mi tak pijon. Tak Floyd konti ke na ngawan taxi. Mi tak ay konti ke chagwe na ngawan taxi. Mi tak abong. Mar abigi berada guangem pa. Da manting ada tego hustle fiser fisina voyo. Da tak mota voyo da di empa. Fempanya wato nedu next japa. Soms ne yuru neti. Amai sen boskopu konja tak eno was ete. Amang mama oso pa man kobora. Amano magoina oso ifentak amai pupa. Manta bewe pampers. Mai pupa. Apa no magona oso gowasi. Ay pota bigi mga prasi. Anga soso skin wasi. Asamang ekotemi amang no mamoro. Wandi amang sembos kopu giminanga welan. Amitak nal minogo yugo. Da welan eko. Da goda abatup chimboiso. Da froos do mofat fesadoro. Da podembo yang turim. E vipa pai fring santi tapa grampa fesi. E fringi santi. Da welan nogodoro. Da atrakatara aluko. Da konda temi tak no. Ano ka? Dat isap ti falami ane kontanso. Nama anu betanso. One day, wato nangen fro, pray datra, tagdo hara anu korek. De hara anu aman sueri. Alen fesi kompiki sueri. Manteng awasi a yepi abrada wasi abo apa agwe atrawantak eno papa ane ating may bari ate engwe aweren krosa gwe aboy bori papa japa asdong ajapa papa Maewa salwa. Dus abois don ja. Empas don so. Ailuku asitaka papai fado baka. Make idi da tempano. No demoro. Da. Fokus mida adati skin. Wato skin naking. Da dry. Daga oso dago akseno dak fafu. Faf papa fameke. Da aboitem abigi brada tege taki. Fos sens mi jeng apa nawan fasas dong anoseki ata asake ete. Dus amangwe rustig ano mek mi boy skrechi. Ano make me boy vrede. Slapen. Iya, slapen. Aboy konja, aboy kri.
No one neti de no mans don singi. Jaman of kombe e. So deze den go. Wato. E la de trawan baka. E fetanga de trawan. No one neti. No one de. A jari. Fumongo. Atekama a papiera. Lalu mongo na. Ya. Ateka cari papiera. Aku pote na hamdart. Fu hamdart. Berama. Ja. Teno. Mika if mi opo. Mika go mi so de trawang de pasi. De trawang kan kisop fena jari. Wada mo soren tako bikin pai hamdart. Amoni sabe muspai. Ja. Ja. Mi beidra ke samiji te eitaki anetak mama yepso, mama yepso, mama yepso, mama yepso. Dat askoy potawansi. Ja. Maar hoe zit het nu met die band tussen u en uw zoon? Wat toch? Wel, wat is vandaag? Vrijdag. Monday. Wato tangan nomino den kami zoon moro yara. Eerlijk gezegd. Maar ako herstel baka dati? Nee, moro erg. Munda man broko mi oso konin mi eis kasi picha la mi stimo fo samin porchagwe. Omen korosif mi sa amateki angepti seri. Dus no afroisi. Maar dis lazy, mino deng minangawato o kombo moro. Ja. Lastige situatie, Oma Inge. Laten we hopen dat ja, want gado de, ze altijd verlos u uit den soort noodtoeristie. Dat wat wonder kan gebeuren. Dat ja, alles aan kon boem tussen jou, nanga, as zoon. Oma Inge, terugkomend op uw dag, want we gaan het gesprek afsluiten. Je hebt ons zo een beetje verteld over een heel droevig moment in je leven. Dat bij de moment sa eigenlijk apagwelupiu nanga dem ching. En daarna zo si akarma baka mada. Dan nog dat je op den boy baka. Want den boy sa ja a relatie no de zo zeer. Dus laten we hopen. Maar op uw dag morgen, hoe ziet uw dag eruit? Efusma want u langa fans kan desma want takire u sen wasani kongi oma ching kuku afsang. Hoe kunnen ze dat doen? Wel, alles maar sampai Oma Inge libi. Straat nummer 16. Nummer 16 Rangulam jak. Ja. Well, fashion no de. One money no de. The fashion no de. Maar altijd akara musabi jiwatara. Ja. Dus toch was makong. Bejiwa graswatara. Dat is het meegenomen. Ja. Water is leven. Ja. En wat zijn de? Ablode, alibide, of once mawaka ko ino kayage. Ja. Ino kayage. Wat minoichi dem ching san noti, den noti dat ik zeg ik doe ook niks. Ja. Maar het komt wel goed. Denk ik. Oma Inge, als u de mensen wilt bedanken, de fans, Sayusa snap naar uw baka, dan heeft u dan de gelegenheid nu hiervoor. Wel, alla de fan voor me want misref mino de voer dat mino sap ding. Dus mino man karning. Maar alla de fan voor me trade michi feifi sen verzoekong. De ala malameji den garantangi. God bless you, Bog seji, karakti, anga gezondheid. Ook nap or Oma Inge baka jendoro. We gaan door, want Suriname draai. En Oma Inge kon draai Suriname. De jongeren, Tamara den kan vinden, Oma Inge libabaka. Ja. Meneer Afiankoi. Teno
A olo luku mi be sorry pe mi tegi mi fadong. A bigolo de na mofodoro. Geen zand. Ja. Fiuam is op tak mi beki seng ba ma minister fu owe. Minister owe mi ang aksi wasani. Of anolibisma elibaram gulawe. Of anolibisma te wo verkiezing okong. Of uno kon ooit ram gulawe. VAP. No uno sabram gulawe. Ma wande yo kon di wo sabram gulawe. Da te wo sabram gulawe da wo sab sumana Oma Inge. Duidelijk getal. Want alas ogri. Ala meti be nyang saba akon koni wambe charane. Ja. Kon koni wambe charane taka kon koni nyang saba manala meti be nyang saba. Da den kokaina. Pedende. Min oshi den kokaina brong. Den kokaina no brong. Misi tumanin tu dotu aji. Anga koka ade mindri. Dus da kokano bronda den tumandi debe potina do tuagi da den tumanda tap de marwan den kokaina dus uno wan tigri uno wan brochi to yere wan si debe short chain fado me ka brochi gagayana srana forku me karunu uno sribi uno kalla swan peaceful kondere Fuan broodje. Want den duiker, ook kan het duikboot onder water, kon haar alla olifunu puru. To denk taka broodje me kina olie de so je chagwe. Dus uno wan broodje wan tigri. Wan tigri, duidelijke taal hier van Oma Inge. Ik hoop dat u genoten hebt van deze aflevering. Dit is een live lessons. Zou je kunnen aangeven. Als een Sanayong is signing out van namens Kulturu en al de kijkers wensen wij u morgen een gezegende dag, 82 jaar en God bless you, Gods rijkste zegen, kracht. Als een Sanayong is signing out. Suriname altijd dichtbij, je sapt vatten. In me ati, Surinaamse. Suriname, Soms zie, soms sta, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Ja, dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan gezien. Corruptieschandaal is stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in.